Wah, siap. Hah? Siap. Mah, bagi ini. Karingan cangin. Asik. Perintah dulu dia, perintah.